Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahil nga episode, manamnama nga, umuna, mabigbig ti uni, ti letra K, O, ken Y. May kadwa, maibaga dagiti bambanag, amang rugrugi iti K, O, ken Y. Ken may katlo, maisurat ti letra K, O, ken Y. Daytoy ti letra K. Ti uni ti letra K ket K. Dublyan man K. Nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra K ket K. Kutsara K. Kalding K. Kabalyo K. Kurita. Dublyan tayo man, nuanya a letra ti pangrugrugyan dagitoy aladawan. Nalaing, letra K. Ti uni na ket, daytoy met ti letra O. Ti uni ti letra O, ket O. Dublyan man, O. Nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra O ket O. Okra. O. Otong. O. Orasan. Dublyan tayo man no anya letra ti pagrugrugyan dagitoy aladawan. Nalaing. Letra O. Ti uni na ket O. Daytoy met ti letra Y. Ti uni ti letra Y ket Y. Dublyan man Y. Nalaing. Dagiti banag wenno tao amang rugrugi iti letra Y ket Y. Yoyo. Y. Johan. Y. Yasi. Dublyan tayo man no anya a letra ti pangrugrugyan dagitoy aladawan. Nalaing letra Y. Ti uni na ket Y. Dublyan tayo man nga ibaga tinagan ken uni dagitoy a letra. Letra K, letra O, O. O. Letra Y, Y. Y. Letra K, letra O, letra Y. Nawatan ka di ubing? Nalaing. Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity tayo. Umuna nga activity. Timbukelan ti pangrugrugyan a letra dagiti sumaganad aladawan. Umuna, kalding. Kalding. Letra K, letra O, letra Y. Ti umno asong basket, letra K. May kadwa, Y, yoyo. Letra K, letra O, letra Y. Ti umno asong basket, letra Y. May katlo, O.
okra. Letra K, letra O, letra Y. Tiom no asong basket, letra O. May kapat, kurita. Letra K, letra O, letra Y. Tiom no asong basket, letra K. May kalima, O, orasan. Letra K, letra O, letra Y. Tiom no asong basket, letra O. Naalayo ka di amin tiyo mo ng activity? Very good! May kadwa nga activity. Ikonektar, tinakkel a letra, iti anak na abasit a letra. Letra K. Ayan na tibasit a letra K. Nalaing. May kadwa, letra O. Ayan na tibasit a letra O. Nalaing. May katlo, letra Y. Ayan na tibasit a letra Y. Nalaing. May katlo nga activity. Isurat ti letra K, O, ken Y iti papel. Di tangaruden ti nagpatinggaan, ti adal tayo itangal daw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!